Helo, fy enw yw PC James, ac rwy'n swyddog heddlu cymunedol ysgolion, yn union fel yr un sy'n ymweld â'ch ysgol chi. Fy ngwaith yw addysgu plant a phobl ifanc am y gyfraith. Rwy'n gwybod bod y mwyafrif ohonoch yn dilyn y gyfraith, ond mae rhai sy'n gallu difetha'r gymuned iddyn nhw eu hunain ac i eraill. Gelwir y math hwn o ymddygiad yn ymddygiad gwrthgymdeithasol, a all arwain at gael asbo. Ydych chi'n cofio beth yw ystyr asbo? Ie, dyna chi. Mae asbo yn sefyll am antisocial behaviour order. Yn Gymraeg, gorchymyn ymddygiad gwrthgymdeithasol. Caiff ei roi i unrhyw un sydd dros 10 oed, sydd wedi bod yn achosi trafferth yn gyson. Pwrpas asbo yw helpu person i newid ei ymddygiad, a chaiff ei roi os yw person wedi methu a gwrando ar rybuddion cynt. Bydd yr heddlu bob amser yn ceisio helpu pobl ifanc i wella ei ymddygiad. Felly peth cyntaf a wnawn yw rhoi rhybudd. Os byddwch yn dal i ymddwyn yn ddrwg, byddwn yn cyfarfod eich rhieni ac yna'n cytuno'r gontract sy'n cael ei alw yn gontract ymddygiad gwrthgymdeithasol. Os byddwch yn dal i fethu gwella eich ymddygiad, byddwn yn rhoi asbo i chi. Os oes asbo gyda chi, yna mae rheolau yn cael ei gosod ynglŷn â'r hyn y fyddwch yn gallu gwneud. Efallai bydd rhaid i chi aros yn eich tŷ gyda'r hwyr, neu efallai na fyddwch yn gallu mynd i'r rhai mannau yn eich dref pan fyddwch eisiau cwrdd â ffrindiau. Gall asbo para am o leiaf 2 flynedd. Felly, dychmygwch, os na fyddech chi'n gallu bod gyda'ch ffrindiau dros gyfnod hir. Os dorwch reolau'r asbo, mae canlyniadau i hynny a gallech gorfod mynd i'r carchar.